Nganu lali Pak saiki Pak. Besar gunung lali saiki Pak, besar gunung Pak. Gak kenal saiki Pak. Tak kenal makanya tak sayang. Lah iya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam guys. Ketemu lagi tentunya dan oke, kali ini saya mancing di Laut Gerajakan guys. Ini kita mau cari ikan layur guys di Laut Gerajakan. Untuk malam kali ini kita tidur dulu karena cuminya lagi sepi guys. Kita coba mancing layur guys. Kita mancing layur di Laut Gerajakan guys. Oke, cek personil guys. Kita cek personil kita. Di depan ada Mas Arif. Arif. Oke. Single nih guys. Single guys. Di belakang ada Kapten Ten. Ini kapten andalan guys, Kapten Juari guys. Oke, bagi teman-teman yang mau mancing di pantai Gerajakan, Laut Gerajakan, ini kaptennya andalan nih guys, Kapten Juari. Speednya namanya Dogtooth guys. Full musik ini guys, full AC, full wifi. Oke guys, gitu dulu. Kita mau prepare untuk mancing layur. Oke, simak terus keseruan mancing layur kali ini guys. Assalamualaikum. Ciao. Kaptennya strike guys. Mantap guys, mantap. Gak kerekam guys, besar guys. Mulai. Oke. Guys.
Double strike guys, sama Arif guys, oh guys. Woyo, oke. Angkat bro. Apa ki? Layarnya kecil-kecil gitu guys. Yes. Oke. Guys, Mas Arif guys, babon itu guys. Minta-minta ya. Payo. Babon guys. Oke. Guys. Oke, baik. Oke, baik. Dawa-dawa. Oke, baik guys.
guys. Mulai haup. Wah, kamu pilih yang besar-besar ya? Ayolah. Babon, kaptennya mulai main malam-malam baik-baik ini. Mulai haup guys. Oke. Kaptennya baik guys, tinggal makan dulu guys.
Koclok. Babon sih. Babon koclok. Apa? Ya. Dobi mana di dobi, di mana dobi. Tapi kapan? Wah ya itu ya. Wah, mulai babon mas. Abut. Minta ya.
Oke. Babon. Oh, yo, dapat kotak sana, guys. Cumi kotak, guys. Waduh, guys. Ayo. Babon. Garing prakteknya makanya kowe teles aku bujuk banyu aman. Mang sini ngalari pabrik kan. Wah, manis, guys. Oh, lo. Manis, guys. Oke, baik. Wah, enak iku, guys. Woi. Romo. Kacanya pacayo piro? Hasil. Ayo setengah pro, mana setengah pro. Satunya. Ayo dapat cumi dapat. Oke, baik. Oke, gitu dulu, guys. Mancing layur hari ini. Terima kasih banyak. Berjumpa lagi di video selanjutnya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.